eh beh, c'est bien fa eh eh, c'est bon temps eh, oh la la fini bannin, fini bannin fini, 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 je veux pas tu veux la balle eh, tiens, voilà tu me rends No, tu non mi metto, c'è un baton, c'è via. Baton! Sì, è finita la mette, non? Allora, vuffo, vuffo. E' fuori No può fare, no può giudì. Si è finito, vado, si è finito, si è finito.